Joni, na nomu vale, na nomu motoka, nomu veimataka vivinaka cauravou, na watimu vinaka gone yalewa, na watimu vinaka turaga marama vakawati, nomu matavuvale vinaka, nodra veimataka vivinaka na nomu kawa, sa tiko sara ga ena nomu vakatulewa ena bogi edaidai. Ka dina na Kalou. Kena ka kece tu ena vuravura oqo, wili kina o iko vata kei au. Ka lasulasu taucoko. Ni tukuna ka lasulasu baleta e dua na gauna daru na yali na ka dina na Kalou. Tukuna o Solomoni ni sa lai tini na nona ivola na Dauvunau. Rogoca na itinitini ni ka kece ga oqo. Iko mo na rerevaka na Kalou. Muria na nona ivunau ni sa i koya oqo na itavi ni tamata kece ga. Ni sa lewa na cakacaka kece ga na Kalou. Kei na ka vuni kece ga, vinaka se ca. Na bogi edaidai, lako vei Jisu. Na vinaka o vaqara tiko, e tiko vua na Kalou ena bogi ni siga nikua. Dua na marama sa kavoro na nona matavuvale. Sa qai lako mai o koya meu masulaki koya. Na kavoro ni vuvale oqo ka sa lako na turaga, lako sara i Amerika. Sa yaco i Amerika qai qiri mai vua. Daru sa veibiu, qai vaqara tale e dua na watimu, au sa na sega ni lesu yani, au sa tu qo i Amerika. Qai mai kaya na marama oqo, me a tukuna vaya vei au i Viti. Keu a lako vei iratou na immigration me ratou tarovi koya i Nadi. Ia oqo sa tu mai Amerika. Au kaya vei koya, kua ni leqataka na watimu. O iko lako ga vua na Kalou. Solia na nona bula na marama oqo, keirau masu. Oti e rua na macawa sa taqiri tale na talevoni. Sa qiri mai o watina, tukuna o koya, mai tomiki au yani, au tu qo i Nadi, au a deport-taki lesu tale mai. Kua ni o vaqara immigration. Kakua tale ga ni o vaqara daurairai. Lako vei Jisu, e tiko vua na nomu vinaka. Kaya tiko o Tevita, au a qai kaya vua na noqu Kalou, o kemuni ga na noqu Turaga, na noqu vinaka a vu ga mai vei kemuni. Tukuna o koya, my goodness is nothing apart from you. Mai vei kemuni i taudaku, sega ni tiko eke na noqu vinaka. Noqu vinaka a lako ga mai vei kemuni. Qo e sega ni tukutuku meu tukuna baleta niu italatala, se baleta niu mai vunau ena bogi edaidai. Bilioni na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa i vuravura era sa vakaio ka vakaemenitaka ni vinaka e tiko duadua ga ki vua na Kalou. Solomoni na tamata vutuniyau duadua ena vuravura, tamata vuku duadua ena vuravura, 1000 na watina, sega ni dua na ka, tukuna o koya, na ka ga e gadreva na mataqu au solia vua. Qai tukuna kina o koya ni sa sega ni vakaibalebale. A ka wale na ka kece. All things are meaningless. Sega ni vakaibalebale ga ni yali kina na vinaka. Na vinaka o vaqara tiko ena bogi edaidai, e tiko ga ki vua na Kalou ena bogi ni siga nikua. Kalou ena sotavi iko ena bogi edaidai. Sega tale ni qai mataka baleta o koya na Kalou ga nikua. He is the God of now. Ka koya e daidai ga na siga ni bula, e daidai na siga ni veivinakati. Dua na goneyalewa vakarorogo tiko ena bogi edaidai. O a veitau tiko. Qai sa biuti iko na nomu itau. Na yalomu kei na nomu vakasama, o sa sega tu ni kila na cava mo cakava. So na gauna sa via lako mai na iyaloyalo ni o vinakata mo commit suicide. Au via tukuna vei iko, a sara ga na ka e takoso kina na veivakalotutaki qoka. Baleta you are somebody special. Dua na ka sa vakarautaka tiko na Kalou vei iko. Iko mo lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Dua na marama vakawati, o sega ni raica tiko na totoka ni kamikamica ni matavuvale. O sa diva tu me mate mada ga na watimu, se me drau veibiu. Na watimu ena bula vinaka, ena bula balavu. Se drau tale ga ni drau veibiu. Iko vaqara tiko na Kalou, na vinaka e tiko vua, me vakavinakataka nomu bula ni matavuvale. Kaya tiko o Tevita, na noqu vinaka a vu ga mai vei kemuni. My goodness is nothing apart from you. E dua na ka na vaqaqara vinaka sa lako tu ena vuravura oqo. Au tiko noqu valenivolavola sa curu yani e dua na marama, tukuna o koya, qo na draki katakata. Na buno sa lako tu ga. Kaya o koya vei au, talatala, masulaki au mada. O na cava meu masulaka? Masulaka mada meu kakua ni buno. Au kaya, kemuni, Vakacava na kaukauwa ni noqu masu? Na katakata e lako tu qo, na tamata sa na buno ga. E? Io. Ia vataona mada ga noqu baosi. Na ka ga e kau lako tiko mai kina ya. Sega ni baleta na buno, baleta e lala tiko na baosi. Dua na ka na iwalewale ni noda vaqaqara vinaka, au dau talanoataka tiko niu lako yani na makete, au vakatarogi ira na dau volivolitaki, au taroga e liu e dua dau volitaki wainimoli. Cava mada o dau masulaka ena veisiga? Kaya o koya, noqu masu me katakata tu ga na siga me voli tu ga noqu wainimoli. Lululu vei koya tu e yasamu, tukuna vei koya, cava mada o masulaka tiko? Au sa tiko voli Navua, sa lako mai dua na marama mai Suva. La mai tukuna o koya vei au, isa, ena italatala, na luvequ yalewa e qasenivuli, e watina tale ga e qasenivuli. Qai na watina sa dua na tamata ca. Gauna e dau mateni mai kina, qai dau cemuri keitou i tuba, keitou dau moce tu i tuba ena bogi sa mateni mai kina. Au kerea me daru masulaki koya mada. Mai, toso mai, daru sa na masulaka. O cei na yacana? Tukuna mai o koya na yaca i tagane, koya na dau cemuri iratou tiko. Au sa vakarau sara ga meu tekivu na noqu masu, sa vaka mai qo o koya, talatala, au kerekere. A cava? Na masu qo me mate sara ga na tamata qo. Levu ni nona vaqaqara vinaka sa vaqara kina o koya me masulaki, me rawa ni mate na tamata ya, me rawa ni kunea o koya na vinaka. Au kaya vei koya, vaqara tale e dua na italatala me masu. Baleta na Kalou sara ga daru vakarau masu ga qo vua, o koya e mai mate me da bula. Me qai daru masulaka tale me mate e dua, sa na sega ni rogoca. Na bogi ni siga edaidai na Kalou e takoso tiko ena loma ni rara oqo. Kila vakacava talatala? Kila na gauna sa taubale mai kina, au vakaiviu mai. Baleta e tau tiko na uca. Qu sa taura ga mai, sa tukuna o koya, tu vakadua uca. Me rawa ni ra kila oqo ka au kauta tiko mai e dua na vinaka baleti ira ena bogi ni siga edaidai. Sega ni na balavu na ivunau. Duri tu o Patimio i Jeriko, qai rogoca o koya na rorogo ni domo ni tamata ni ra sa lelevu. Matai ni gauna me ra qai rogoca o koya na lelevu ni tamata era pasi matana. Domo ni yava, taroga o koya na cava sa yaco, na cava sa yaco i Jeriko. Rawa ni dua na Jeriko oqo na bogi edaidai, o na taroga, na rorogo cava sa yaco tiko ena tolu na bogi qoka, na cava e yaco, vaya o Patimio, na cava sa yaco, ra qai kaya, o Jisu sa takoso tiko ena loma ni koro oqo. O koya e dau rogo talanoa tu ga ni qai, ni a sucu mataboko, qai kaci o koya, Jisu na luve i Tevita, lomani au mai. Jesus, the son of David, have mercy on me. Qai tu vakadua o Jisu qai kaya vei koya, lako mai kei au. O Jisu rawa ni kaya ga ni rai, baleta o koya kila ni mataboko tiko o Patimio. Qai sega, o Patimio me vakatulewa me lako vua. Come to me. Lako mai ke vei au. Qai sasaga o Patimio ni o koya sega ni kila o koya na vanua e tu kina na ikeli, na vanua e tu kina na vunikau, na duru i Jeriko. Coqalaka na duru, lutu na ikeli, e saga o koya me yaco vei Jisu. Na gauna sa yaco yani kina vei Jisu, qai kaya o Jisu vei koya, tukuna ga mai na cava meu cakava vei iko. Tell me what you want me to do for you tonight. Qai kaya o Patimio vei koya, au via rai, I want to regain my sight. Qai vaqo o Jisu, receive your sight. You can receive your healing tonight. You can receive your financial breakthrough tonight. You can receive your new job tonight. You can receive an open door tonight. No one can shut it. Just come to Jesus. Tiko vei koya na nomu vinaka ena bogi ni siga edaidai. Rai na yaloka ni mata i Patimio, lelevu ra tu i kea, galu, mataboko. Ra qai, o ira ga era kaya tale, sa rai o koya. So na vosa beka o na rogoca mai. Ko ni lako i kea, baleta qoka. Au vakavinavinakataka na Kalou ni kaya o koya vei Joni, Joni vola. Sa tu oti vei au na ka meu solia vua na Tamada yadudua. Na Kalou na ka e special e tiko vua, special to you alone. E kena ibalebale o iko tale ga mo na vakatulewa ga o iko vakataki iko ena bogi ni siga edaidai. Na vinaka o vaqara e tiko ki vua na Kalou. O na loma ni bai rawarawa duadua. Mo lako ena loma ni bai ni Kalou. Tukuna tiko o Tevita, au a qai kaya vua na noqu Turaga, kemuni ga na noqu Kalou, na noqu vinaka a vu ga mai vei kemuni. O iko vaqaqara vinaka tiko. Dua na vinaka o vaqara tiko. Na vinaka au tukuna tiko qo, qo na vanua e tu kina na ki ni veika vivinaka kece ga. Tiko vua na Kalou. Tukuna tiko na ivola ni Vakatakila, koya na idola i Tevita. Na katuba e dolava e sega ni dua na tamata ena sogota. Na katuba sa sogota ena sega ni dua na tamata ena dolava. Au dau kaulotu ena veiyasai vuravura. Au kaulotu i China, Mongolia, veiyasana vaka-Afrika, matanitu vaka-Arapea. Na vinaka e tu duadua ga vua na Kalou. Dua na ka na kamikamica ni bula ni da tiko ena nona loma ni bai ni vinaka na noda Kalou. Lako yani o Jisu i Pecisaita, e davo tiko i kea dua na cauravou, dua na turaga yabaki 38. Sega tu mada ga ni kilai na mate cava e tiko vua. Baleta ni o rogoca na italanoa e tiko na Joni wase 5, ni na isisili qo mai Pecisaita, era davo tiko ya na veimataqali mate, lokiloki, na wamalai, na didivara, na galu. Kilai na mate cava e tauvi ira tiko, na tiko i kea. Ia o koya e 38 na yabaki, e tukuni ga vaqoka, e dua na tamata tauvimate yabaki 38. Sega ni kilai tu na mate cava. Na sisili qo mai Pecisaita e toka na matamata ni koro ni sipi. Ni tara o Nemaia na bai kei Jerusalemi, na imatai ni matamata, na matamata ni koro ni sipi. Na matamata qo era tara na bete, era vakatabuya tale ga na bete, lumuta na bete. E dua ga na matamata e vakatabui ka lumuti, na matamata ga ni koro ni sipi. Kena vo kece sega. Na ka e via tukuna tu vei ira na Isireli, ni o raica ga na matamata qo, na sipi, na ka ni vakacabo isoro vua na Kalou, ko e semati ira vua na Turaga. Se via kaya o Nemaia, ni o raica ga na matamata qo, vakavinakataka nomu veiwekani vata kei na Kalou. Ia na matamata qo qai tukuni vaqoka, na sisili mai Pecisaita e toka na matamata ni koro ni sipi. Qai tiko i kea e lima na vale. Lima na vosa vakaIperiu na five na kuris. Kuris means favor. Sa tiko i kea na matamata ni koro ni sipi, anointed gate. Tiko i kea na lima na favor. Na vosa tale qo na Bethsaida means, e rua tiko, e tolu tiko, dua. Na Bethsaida kena ibalebale the house of oil. Oil representing anointing. Anointing breaks the yoke. Veimataqali vesu cava e musulaka na ivua. The house of mercy. Tu i kea na loloma titobu ni Kalou. The house of olive trees. Na kena vakaturaga, na olive na kauturaga vei ira na Isireli. Ia o koya e davo tu, 38 na yabaki. Qai lako yani o Jisu, donumaka tiko na soqo ni tatamusuki. E vitu na siga era dau celebrate kina the festival of harvest. Gauna ni harvest. Tu o koya na matamata ni koro ni sipi, tiko i kea na lima na vale na favor, tiko tale ga i kea the house of mercy, na loloma, na ilumu me musulaka na ivua. Donumaka tiko na gauna ni harvest. O koya e davo tu ga baleta e calata tiko na vinaka. Qai lako yani o Jisu, qai tarogi koya, o via bula se segai? Do you wish to get well? Dua tale kena vakadewa, do you really want to be well? Qai kaya o koya, sega saka ni dua e kauti au yani i sisili. Niu se qai lako tiko ga kina sa yavalati na wai. Qai kaya vei koya o Jisu, tu cake, taura na mocemoce ka lako. Kena ivola tabu vavalagi, arise, take up your pallet and walk. The word arise to change your thought pattern, change your mindset. Arise. Na gauna ga veisautaka kina o koya na nona vakasama, a sega ni lako mai na agilosi, sega ni yavalati na wai, sa tu cake o koya e balavu duadua tu. Baleta rau a sota vata ga kei koya e tiko vua na nona vinaka. Koya takoso tiko ena bogi edaidai ena loma ni rara oqo. Sa ready tale tu ga o koya me release-taka vei iko na vinaka baleti iko e kauta tiko mai na vakatulewa e nomu ena yakavi nikua. Iko sega ni o lako mai baleta mo mai sarasara. Sega tale ga ni o lako mai baleta mo mai via veitokoni. Iko lako mai ni dua na ka e kila na Kalou o gadrevi koya tiko kina. Na vinaka o vaqara e tiko kece vua na Kalou. Kena bogi edaidai, lako mai vei Jisu me rawa ni o sotavi na vukavuka na mate vakaloloma. Mate qo ni sa dua e tauvi vukavuka me kolotaki ena saula ni koro. Oti ya, Me kakua tale ni qai wili o koya me dua na tamata e tiko ena koro guilecavi. Ni sa ra dau lako tu na vukavuka ena saula ni koro, me qai lako yani eso na tamata sega ni vukavuka, o ira e dua ga na nodra qaqa ni sere me ra dau lagata mai. Tawa savasava, unclean. Me ra rogoca o ira na sega ni tauvimate, me ra dro. Baleta na vukavuka e tabu ni o volekati koya, na vukavuka e tabu tale ga ni o tarai koya. Ya na lawa vakaivolatabu. Baleta na vukavuka e dua tiko na kuita, e dau kedra kuita o ira na tamata era lako calata na ka e tuvalaka na Kalou. Qai ra lako yani na tisaipeli, ira na lewe vuqa vata kei Jisu. Sa rogo mai na domo ni sere. Tawa savasava, unclean. Ra qai cirebu dro kece vakadua. Tisaipeli kei ira kece na tiko i kea. Na gauna era sa dro kina, e dua sa vakadodonu tu ga vua na vukavuka. Jisu. Sa kaila mai na vukavuka, tawa savasava. Se vakadodonu tu ga yani o Jisu. Sa tekiduru tale na vukavuka qai kaya vaqo vei koya. Ke o ni vinakata mo ni vakasavasavataki au, io, ni vakasavasavataki au. Qai vaqo na iVola Tabu. A sa dodoka na ligana ka tarai koya ka kaya, au sa vinakata mo savasava. Yali vakasauri na vukavuka, kunea na cauravou oqo na nona vinaka. Baleta na vinaka eda vaqara tiko kece vua na Kalou. Au sa vakila i yaloqu ni Kalou sa tekivu yaco yani vei iko. I can sense within my spirit that God start to move into your heart right now. Dua na ka o lako curuma tiko, e kau tiko mai kina na Kalou ena bogi edaidai. Kua ni vakacalakataka na bogi nikua. Baleta au sega ni kila na cava e tiko ena macawa mai qo. Au via vakalotutaki tiko mai Naselai, dua na koro mai Tailevu. Voleka tu ga na rara ni waqavuka mai Nausori. Au sa taro bula, ra sa lako mai na gone yalewa cauravou. Tiko i kea dua na cauravou qasenivuli. Qai kaila mai o koya, se bera ni kena gauna. Da lako mada i danisi Nausori. Siga Vakaraubuka. Sa ra soli bula ga na cauravou gone yalewa. Yavala na motoka lako o koya Nausori me lai danisi. Pasitaka na gaunisala i na rara ni waqavuka i Luvuluvu, dua na koro e tiko i liu yacana o Nadali. Qai raica o koya e dua na cauravou e taubale toka na yasa ni koro. Qai vinakata o koya me rau lako vata i danisi Nausori. Qai iri o koya i tuba me kacivi koya me rau lako vata i Nausori. Sega ni kila o koya ni sa cici kaukauwa tu mai e dua na 10 wheeler truck. Na gauna sara ga e iro kina i tuba ya, sa kauta na uluna. Se bera ni 10 na miniti, keimami se tu ga na vanua ni soli bula. Sa lako yani na itukutuku ni mate. Kila na bogi oya, na nona bogi koula na cauravou oya, me calata kina na mate. Baleta ga ni sega ni raica rawa o koya na itukutuku oya e kauta tiko mai na nona vinaka. Au sega ni talanoataka ya meu vakarerei iko. Au via talanoataka ga baleta o iko se bera ni lesuva mai na nomu veimataka. Na Kalou ga koya e yacana o Jiova Sama, sa tiko oti mai kina, a vakayarayarataki iko mai, e takoso tiko nikua. Na veivalotu oqo ratou sega ni tuvalaka na italatala, e tuvalaka na Kalou, ratou qai cakacakataka ga na italatala. Because you are somebody special to God tonight. Sega ni dua tale na vanua e tiko kina nomu vinaka. Tiko vua na Kalou ena bogi edaidai. Levu ni tiko nikua ni sa backslide tu. O sa vakila tale tiko ga na kuita. Sa yaco tiko na loma ni bai ni backslide. Nomu bogi nikua, mo na lako mai vei Jisu. Kaya tiko o Tevita, au a qai kaya vua na noqu Kalou, kemuni ga na noqu Turaga, noqu vinaka a vu ga mai vei kemuni. Na gauna rau sa lako tiko kina na veitinani o Eka vata kei Isimeli. Sa cemuri rau o Sera ni sa sucu o Aisaki. Ka vaqo ko Sera vei Eparama, au sega ni via raici rau na veitinani bobula oqo. Dua na ka na mosi ni yalo i Eparama ni luvena o Isimeli. Qai kaya na Kalou, vakarogoci Sera, vakatalai rau na veitinani, kua ni o leqataki Isimeli, au na lai vakamatanitu levutaki koya. Vakarautaka na kedrau kakana o Eparama me drau saqa ni wai. Kila o koya na kakana kei na saqa e rawa ni rau kana tiko ka gunu tiko me yaco i Ijipita. Qai sega. De dua tale beka na vanua e muri cala kina o Eka. Yaco na loma ni vanua mai Perisepa. Na vanua dravuisiga ca sara ga. Sega ni dua na vatu, sega ni dua na vunikau, nuku mamaca. Sega ni dua na ivakavakaruru. Sa maca na saqa, sa lala tale ga na sova ni kakana. Sa raici Isimeli o Eka ni sa vavoleka ni cavuka na nona icegu. Sa lai duri tu me donumaki koya na matanisiga, na yaloyalo i Eka ga, me rawa ni vakaruru toka kina o Isimeli. Qai vaqo na ka kaya o Eka, au sega ni via raica na mate ni gone qo. Na matana, na yalona, na nona vakasama, sa tu kina na spirit of death. Ni bera niu toso na itukutuku qoka, rua na turaga, dua na marama tauvimate, sa sega ni rawa tiko mai valenibula. Sa namaka tiko ga na mate, nomudrau bogi na bogi daidai, nomudou bogi na bogi nikua. Nikua ena kau tani kina na mate, dou na bula balavu. Ni dou na mai ciqoma na nomudou vinaka e tiko vei Jisu ena bogi daidai. O iko sa yavala na yalomu, o sa sagai iko mai loma qo. Sa lai tagi tu o Eka, au sega ni via raica na mate ni gone oqo. Qai vaqo vei koya na Kalou, na cava e manati iko Eka? What's the matter with you? What is your problem? E karua ni kaya vua na Kalou, a? O iko sa raica ni sa cavuka voli ni cavuka na icegu, sa raica ni sa maca na saqa. Sega tu ni dua na vunikau me vatu, me keirau vakaruru na yaloyalo ni vunikau se vatu. Mo qai kaya, cava na noqu leqa? What is my problem? Qai vaqo na Kalou, roqoti Isimeli. Lai roqoti Isimeli ena ligamu. Na gauna ga roqoti Isimeli cake kina o koya, na iVola Tabu qai kaya, qai vakamatamatuataki koya na Kalou. Qai raica o koya ni sa kaca bote mai e dua na toquai. And the Lord opened her eyes, and she saw a well of water. Na tobu wai ni vinaka o vaqara tiko, sa tu sara tu ga e yasamu nikua. Sa waraka ga na nomu vakatulewa. Via kaya na Kalou, Eka, ni qai buli na vuravura, au sa lesuva mai ni na mai maca i ke nomudrau saqa. Au sa waraka tu qo e dua na tobu wai me waraki kemudrau, sa vakarautaka tu qo. Sa waraka wale tu ga na nomu vakatulewa. Mo rogoca noqu vosa, roqoti Isimeli. Au na sega ni kurabuitaka ni daru na sota e dua na gauna na kaya, au a tiko ena bogi na ika-29 ni siga. Au rogoca tiko na veivakalotutaki mai Deba. Au a qai vakatulewa na bogi oya, na ka qo sa sotavi au tu kina na Kalou. Rawa tale ga ni daru sota o kaya, au a qai sega ni vakatulewa. Ia na ka qo sa qai sotava tu na noqu bula. Nomu bogi na bogi edaidai. Ke dua na vanua mo vakaio kina, vakaio vua na Kalou. Baleta o koya sa lesuva mai na nomu veimataka. Kalou ena sotavi iko ena bogi edaidai. Kacabote mai na tobu wai, rau gunu na veitinani ya. Me via tukuna tiko vei keda nikua ni yaca ni Kalou oqo o Jiova Sama, koya sa lesuva oti mai na nomu veimataka. Cauravou ya mai Naselai, dua na ka na nona vakaloloma. Baleta e nanuma tiko o koya, au sa qasenivuli, au vakamotoka, au cakacaka vinaka. Dua na gauna qai soli bula. Sega ni kila, na bogi oya sa vakarau ruarua tu o lomalagi me veivakabulai, veivakalougatataki, o Setani tale ga me veivakamatei, veivakarusai. Qai digitaka o koya me rogoca na domo ni tevoro. Kena bogi na bogi edaidai, lako mai vei Jisu. Ra taroga tiko na Isireli, na cava e vaka kina oqo na bula nei Tevita? Qai kaya kina o koya, au a qai kaya vua na noqu Kalou, kemuni ga na noqu Turaga, na noqu vinaka a vu ga mai vei kemuni. Dua na turaga curumi tevoro tu mai Katara. Tukuni vaqo era saga me ra vakamanoataki koya. Kena ibalebale, o koya sa kila. Ra vesuki koya na veimataqali ivesu, wili kina na seni codo e drutilaka. Na vosa vakaviti qo, na drutilaka e sega ni dredre na nona vakacavukataka na seni codo. Dau tavatava tu na yagona na vatu, luvata tu na nona isulu, kaikaila tu na bogi, se bera ni tevoro o koya, sa lai tu na nodra koro na tevoro na ibulubulu. Qai lako yani o Jisu. Na gauna ga e sobu yani kina i vanua, sa cici mai na cauravou oqo. Curumi koya tu e udolu na tevoro. Qai tarogi koya o Jisu, o cei na yacamu? Kaya o koya, o Vavakoso. Legion, ya na legion, na mataivalu vakaRoma, sivia na 3000 na sotia. Qai dua na legion. Tukuna o koya legion, kena ibalebale, 3000 vakacaca na tevoro. Qai vaqo na nodra tagi na tevoro. Isa, Jisu na Luve ni Kalou cecere sara. O ni sa lako beka mai qo mo ni mai lewai keimami? Kena ivola vavalagi, Jesus, the Son of the Most High God, you came to torment us. Nikua ena rarawa na tevoro ni o sa na cavu kalawa mo ciqoma na nomu vinaka e tiko vei Jisu. Vakatalai keimami vei ira na vuaka. Vuaka na manumanu duka. Na yalo duka ga ena curuma na manumanu duka. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Na vinaka o vaqara tiko, e tiko ga vua na Kalou ena bogi ni siga edaidai. Me duri kea o Tevita ena kaya, o yau se cauravou lailai. Na ligaqu mada ga rawa ni tiloma na bea kei na laione. E dua tani na kaukauwa e solia vei au na Kalou, meu rawa niu basuka kina na gusu ni laione, gusu ni bea. Qo na ka e dau cakava na Kalou na gauna eda digitaka kina na vinaka e tiko vua na Kalou. Dou lako cake mai na worship team. Kua ni vakacalakataka na bogi edaidai. Na Kalou sa cakava na nona itavi me vakatu vakaduataka na uca. Sa cakava tale ga na nona itavi me talai au me tukuna vei iko ni nomu vinaka e tiko vua na Kalou. Sa qai vo na nomu itavi o iko mo vakatulewa ena bogi ni siga edaidai. Sega tale ni dua na vanua e tiko kina na vinaka. Na vinaka ni vanua, kemuni na veiliutaki na vanua, e tiko vua na Kalou. Na vinaka ni matavuvale, kemuni na liuliu ni matavuvale, e tiko vua na Kalou. Na vinaka ni veivakatorocaketaki, nomu vinakata me dua na veivakatorocaketaki se bisinisi, tiko vua. Koya na Kalou dau veivakatorocaketaki. Kevaka eda vakaio meda lai kauta mai na noda vinaka, e kaya o Tevita, au a qai kaya vua na noqu Turaga, noqu vinaka a vu ga mai vei kemuni. Qai lai tukuna o koya na tikina e 11, kemuni ga ni a vakatakila vei au na sala ni bula. Sa ka talei vakaidina na marau e tu ena matamuni. You will show me the path of life. In your presence is fullness of joy. Ni gauna o ciciva mai kina na vinaka vua na Kalou, koya sega wale ga ni solia vei iko na vinaka nikua, koya na qai doladolava vei iko na veigaunisala ni bula ni vinaka ena nomu veimataka. But the decision is yours tonight. Come to Jesus. Tiko vei koya na nomu vinaka. Turaga, vinaka vakalevu na bogi edaidai. Vinaka vakalevu ni na sega ni dua ena sega ni sotavi. O ira kece era lako mai vei kemuni nikua, Turaga, era na lesu tale katoa, era na lesu sotavi, era na lesu bula vinaka, era na lesu vakalougatataki. Sa na tadola vei ira nikua e dua na katuba ni vinaka. Sega ni dua na sogota rawa. Mo ni rokovi na Kalou. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Na 2 ga na miniti na noqu veisureti. Vakarau laga tiko e dua na sere. Ko ni leqataki koya ko tu e yasamu. Leqataki koya ko sa yavala tiko e yalomu ena yakavi edaidai. Ni na laga ga na sere qoka, iko mo na lako mai ke. Au vakila tiko na nona iserau na Kalou ena mata ni pavilion qo, na mata ni bolobolo qo. Baleta tukuna o koya vei Patimeo, "Come to me." And he asked that blind man, "What do you want me to do for you?" He said, "Lord, I want to regain my sight." Jesus said, "Receive your sight." You must come to Jesus. Mo break-taka na yaloka ni mata ni tamata. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Laga na sere, worship team. Lako mai liu qo, kua ni madua. Ke madua o Patimeo, ke sega ni sotavi ko Jisu. Au sega ni sureti iko qo me daru mai lotu vata, sega. Na matalotu o lewena qori na isoqosoqo lotu vinaka. Lotu tiko kina. Au sureti iko ga mo mai sotava na nona vinaka na Kalou ena bogi edaidai. Baleta na lotu au lewena, kei na itutu vakalotu au tiko kina qo, ena sega ni na vakabulai au. Ena vakabulai au ga na noqu vakatulewa meu lai lakova na noqu vinaka e tiko vei Jisu. Rawa ni tatao ni koya ni o raica na yaca ni lotu. Lako mai. Na Kalou sa vakayarayarataki iko mai na bogi nikua. Kua ni o vakacalakataka, laga tale sere worship team, sa vakarau cava na veisureti. Backslide, lako mai vei Jisu. E se sega ni veisau, sega ni veisau nona loloma. Vinaka vakalevu Jisu. E se sega ni veisau, sega ni veisau, inaki vinaka. Se liliwa na cava, liliwa na cava, mai tovolei Jisu. Vinaka vakalevu Jisu. Sa i koya koya tiko ga. Rua na cauravou kei na dua na gone yalewa dau kana maruana. Dau lako mai na bogi nikua ni se bera ni dau lako ki na Saint Giles. Nikua sara ga na opportunity mo dou na taura me calati kemudou kina na Saint Giles. Kemudou sa vakila ni sa